Lanna. Os, kayam kiri janu, halzibau thorok jusibau. Parina, lai sunuko yengutu. Lan macindagi haiduki. Yam nuksi. Masaya dengai pangnungda nuksi ukonang. Dipana, yam nuksi rabo haisibau. Parina. Nada natana babsu yam pai. Hatra di kainu ne, nai kaido ni dana. Hoyarise, aswaidan da tholo, wam taramke. Sinta, nangayak lere moko, kainom thaya lukige. Koina kanuko. Hoi ba. Makoi ani du khara chathokri. Phongdok pangam da banung shibadu, phongdok na batan ja oiri ba haibadu oiri mali. Lanna. Kainjang charake. Kangsoi. College ka da basi nungai bra. Kangde. Kangde haibadu na, pakhom loina samkri. Wa makha amata ngangna da tumin lene. Sinta. Aigi batu kai khalino. Ai bunung sibi bagi damakta. Hai ningai lektana thagachare. Adubo ai yabadi ngamjara. Maramde nangki nushiba leibra. Mado hanglana. Aduga mana dalan. Ai nangbu ibung amagum khale. Aigi nushiba se aremba taratra. Sinta kai sukumde lanna. Kaideda. Ado ai budi nangna soidina nushirakene ai thaje. Madu phaudi ai ngagi ko. Dipana chalasi yarabo. Sinthana haigada bato lori di chalasi. Dipana hoi. Parina Sintha ngayak thokpirok pagi thank you. Sinthana da pare kaisu kaideda changagi ko. Hoi hoi phajana layu ko lairi khara pa. Dipana hoi dalan changi ko. Lan wa kari sungangakte makok no maga. Nupi ani du chatkri. Parina kage hainarage. Lan maithong maksina. Jalasi mata yamalase. Hoi mai hainadri. Pari hoidu kuina faulai thadri mayumda hala ami. Mayum hek yaubaga lan gari du thongal da khami. Aduga haire. Muda jangomo. Ai injang loro kesidage. Ai di yauba yadro. As nang waramani na tawone. Si jangoba mama da hairam salage. Marui mabang se mahoro ko. Pari gari dagi kumthaduna imong da changhawi. Lan gari du thauraga lai. Lampak da khami. Sandia wairam oirakpagi khara khara ingtharakpa matamni. Mi khara su waking tholaaga machi machi phamduna leinari. Lanjo ahangba jaga ma yinglaga matomta phamlaga lei. Ma wakhal hena waba maramna achikpa jaga duda laaga leiribani. Wakhalge awabade achikpa maphamda leiraga kokpa nate. Hena awabadu henkalakpagi saruk oiribani. Wakhalge awaba pumba kokthakta thangkatlaga maithongda makalamna nokpa ngamba mibu kana leibage. Leiramasu madu thamoida karamba phibamda leiramgadagi haiba kanana su haiba ngamloi. Chaina phanglaba mi khaktana madugi chaina khangani. Achikpaduda phana kuina leiramaga manak nakpada leiriba chicken center amadagi yenjang leiraga halai. Lan yum yorakpa wa machit amata ngangdana tumina changlai. Kitchen Roni pari maroi semagalai. Ronina Bungamaja Panaguire Kadai Jarino Nombo Lan Yenjang du Matakta Tamaga Magika the Tumina Gaki Wa Amata Komlamda Ronina Paria Masibukaino Tumina Jang Krishna Wagam Tangang Dine Pari Mama the Pagitare Mama Layong Naramani Aduna Orim Gani Roni Sunoklaga Tida Angawbasidia Parina Mama Sida Tamagi Marusa Ai Lagi Zabanam the Tadoki Ronina Hoi Chalo Mama Luibaga Kaurage Pari Mama the Lauraga Amukhairi Jaban Tadopagi Mama na Kang Nataroko Roni Sunoklaga Hoi Pari Maya hi katna Kada Janglai Langi Kada Pamung the Lung Haitaraga Parina Hey Kainomi Majade Ngasai Chance Mapangbadagi Wagam Nankitego Lan Kari Sukumde Ponjum Yanglagalay Pari Lake Turaga Yangubada Mamitagi Mapido Pon Screen to the Tap Tadunulami Pari Pukagalaga Langi Manaka Jangsili Aduga Hide Mata Nankidorage
Lan tapna khumlai. Kaisu tawde. Kaisu tawdraga kapina kai maramgino. Lan mapidu sasat amuk daythoi. Aduga nongfet tawraga hairei. Sum drama ama tawsirana tawbane. Mandraba. Pari mamito landagi nathaidana ngaihak lay. Aduga amuk hairei. Nungshiba kainaba sunatana mitagi pitaba haunadida. Kanan haino. Aina haibane. Lan sorga sangna hondoknaga. Aigi nungsibadi limna mangba yara. Adunidana adumaina kandaba. Ado ngasi kay harige. Lan nokfet adum tawna. Aina mabu nungsibase. Laibak pay hay. Magi laibak pabase. Masidane. Aina mahena nungsiraise. Kay haibaduna. Kanggiroy. Aisyu kangdri hangkano. Ngayhak wari sanaduna lay. Makadagi mamana jak lori na kauratuna jak jabak kuminare. Ronina. Lao charase. Punna jak jaminare. Mani jak jana jana wangangai. Jak budi jari haibabu. Pari bunga maja. Pabung wakara hainingine. Parina. Pabong. Ronina. Jak jari ngay dan nadradi. Wangang biyada padawna makoy pabong simago. Ihe, jak jari ngay sida sumsaba suyay kalaga sagi haibini ni mamanang ba. Lanna, kaywa na baba adum hayo. Manina, nuy ani bu makase kamdawgi haibano. Exam suloy banina. Parina, baba, ay di makase tawraroy. Coaching kara yawraga exam tharagi khali. Manina, adu supay, kaide. Bunga maja, nangdi. Lan, jak tu phajana chade. Wangang basu khumakde. Plate aduda makuna khot tawlerami. Mani tapna. Bunga majao. Lanna. Pabo, ay khangde. Amta khangige. Mani, uwa maka tarakjay. Jak jaba toklaga. Makoy ani dusu kada sangak tuna leri. Mani na. Bunga maja se. Ngasi kadawe. Mapuri bagi waduda. Roni sungak ni yengi. Aduga hairei. Kaidawragi bunga majana. Sakta mama tawrisi khangdro. Nang mama na tro. Madu kai khangjiba. Kaisu tawro moida. Yam henjina khanbigano makoy pabungso. Aina henjina khanjimba natene. Masi. Hanadagi diuda makha tamnida hairaga laga. Ngasi aina wahangbada. Magi response. Ay madu pamte. Ronina. Ayang bhajana wari sabiro. Matam madi kana sungai bide. Adum chatke. Yabiraktraba nungsibadu hanjin haibadi lepte. Kayamuk yamna kanba thamoy oiribano. Lan numidang teres mathakta yu thaklaga lere. Pari saurangna nakakhalaaga. Yamna pangdaba thongne nangna tawrise. Lan marol kadu phari tawraga hairei. Aigi nungsibana mana khangbidriba. Amuksu kapi. Yabiraktra sukaide. Thamoy sina mabu nungsi haibasimadi. Aina kangan kene. Nangsu yamsay, aina haisini. Lan nokningdana noklaga. Ha. Aisi soiroba. Amuka sukan na nokhalay. Pari, chenchilaga lengi machin meli. Aduga hairei. Ngorob nungba. Pabung taradi nang sirani. Lan parigi makutulak thoga. Mata. Ay tabam khangche. Kamaina. Aigi nungsiba si phangdoktoino. Parina. Nungsiba phangdokpa. Natomta sum phangdokki ngairaga maduna nangi thamoygi warul pumba haibsu nataba. Aigi thamoygi wase kamaina pawdum haibano. Ida nangam thayuse. Parigi masa paiduna nomi. Parina. Aingonda lotliba khudema magi maphamda phangu. Matamduda magi thamoyda nangbu nuksibagi mami soiduna tagani. Lan kay sukumda tuminna lerami. Madi parina plan khara hairi adubu nganglibadu taramde. Nisagi mayayna tawduna lerami. Parina. Mada. Aina nangya waba khangi. Adubu sinthana kari khaliba. Mada. Khangba ngamdabagi aisu upai litabane. Nangna sumna tawbase. Aishu nungaite. Konjel thokna masu kapli.
Nisa amata tanglakta nangna ngasi aigi mangda yu churup sisinarakpada thamoida chaina phawai. Mathangi numit college gate ani Dipa Sintha gate changai nupa ama leiribadu Sintha uraduna laisembana Sintha ngambe Dipa noi sida tambro Sintha Dipana hoi sida tame laisembana semester kaya taminu noi ba Sintha Dipa chap manana third semester tawriye Dipana da laisembadi sida kai lege laisembana khumjingai nakaldagi nupi mana tamo chalasira laisembana nachi Sintha ngambe Dipa su sida tam lerami nanging sinaba nupi du Sintha leriba adumda onchilaga no che Sintha che Dipa udaba yam koire Sintha na nangsu koire udaba Dipa na aidi dum uramnida donna che Dipa gi karan che hazipa halamdri Dipa na hallo na talabani chalu yade adum leibo donna che kai mantra daraga phagri no ba ai handok jarage Dipa na hey masidi engondagi heli laisembana Dipa Sintha nakoyane aikai tonche khara seno ko donna ai buseno aisini angang macha dona aikai tamo sidi ba laisembana angang macha na tabagini aina nang sen handusi Sintha noklaga tonse wangang bayam hairami je liselakpagi wairamni Dipa na ha nangbu kayam lirage aikai pha angang wairi ko donna je tuyep lori angang na tremi laisembana ngang khradi leporone chalase yarbona donna yare chalase laisembana chaluki ko phajana leyu ko angang ori ngasina kono Sintha nokfe toroga hairami donna jene chalage sidedi inamma sangba yarne Sintha na Dipa na hoi chalo laisembaga tonga su chatkre Dipa na nungaidari lilase Sintha na taning de Priti ka langlenga gate changakpada uraduna makhoi ani yorokpa ngaihak ngaiduna lei langlena aikhoi ngairamiro saisida Dipa na hongai banate thainagi lablab tawge tawba tawhodaba mi thengnaba aduda ngaihak ka hani tawrambani Sintha na taning de ko changasi lao Dipa na hoi changase punna class tamna changai somda laisemba momonok laga gari du thauri donna tama gari thauri do chumna thauna sigo laisembana chumna thauri nei kayuina urino che Sintha ubada thamoi ga do kainom tawba malida yam khangjira kanu ko angang na kinjani machin manau do wari sana dana nok laga chali somdalan phamung da kari tawrino khangde uppaga tumlaga lei parina hagalu danangba lanna ko yamchi ngihakda tumi leyuba nangna tawrisa pabung khangna dine pharak tani ko ngangi du kari sukhumde makhadagi pari bu kaure mamana parina tarima laage kaure se nangi maram dhangna bane ai matha sai ko nangna tawrisa pari ngangna kumthakre ronina nang pabung halak jangai dane ama sa ko lalo pari ima yamwari mana tawrisi kari nomi Ima amakta sumaina tawdabani mana tawrisi karino haiba aisu khangde mana ngarang kadumda chakrino khangawdemi Roni kapai mana ne wala ngangdana tomina sum kayam kuina laitoino masibu angang oiringaidagi mana ningi ba phangdribaw adum ningai tawbado mado haujisu tawba yadoribo parina ima ai phajana wari sanake nangna ne phajana wari sar ngarangi paudo nang babung khangladi amaka henna lan tarani ne hoima pari makhata na wa khumlamdana mathakta amuka khalai ka hek yobaga parina ayumda chalage lan hiblambadagi phukagutuna pari dangak ni yengi aduga tapna hairei kai maramgino aina sida leibage kai kanarige mada naingonda sauriro pari pi khara loiseli duga hairei saude aina kai debu saudoino lan pari na loisileba pi do mana paisilaga thami chatbiyarui karan tono mata aina sida leiraga nangi ningba kai basaktam do yingnabli haibro
Lan makhutna pairiba phidu thadoaga tapna mamaido makhutna khomaga kapai aduga kapna wa kharasu haire ai Nungshiba se kaino khangde khanglaba mikupta si yongna waramgani haiba ai khaludi aina ma Nungshirise magi masakta nati khonjel thokna pena amuk kapi mana hanba college karakpa mikupta magi maithungda takhiba awabado madugi sakdamduda aigi thamoida ngabu Nungshiba phawon khibane nupanubu kappa hongnabro kapagano nupa kappa hongnade haiba leiba nate mata nupa su thamoi pale sidi aigi awabase khangba ngamdabagi mittegi pise sintarakano haiba ngamdiye ai khangi nangi pukcha nangna nangi awabadu phongdoktana wana khangbado maduna hena wagani phongdo opena lan pari da pirangna thomlaba mamit aniduna awaba saktamda momon nokna yengjai wadi amata haide pari bu chena koncheli mata ai ngasi dagi ai gi awaba se nangi na phamda su phongdokane aduga magi maphamda su ai soidana phongdokane khudingma good boy adunidana thana layu pangdaba mugum nisagi pakta tawgudaba nate lan pariba kolibudu thadoaga ai nisa zabasina magi Nungshibaje kharada oirasu lepkatra khalaga tawbane adubu kedoraba lan nokning da noklaga nisagi mayaina yak nungaina tumthakrabasu mikap tholakpa nisadugi mayaina Nungsibagi mayaini aduna hena wai pari langi wahaiduda khangnonoi matung torokanuko lan nokfe tawraga haire oi tawrara adu hayengde noi chalusi yabro is nupa thoke hairo hayang nateba sum oningi nahan kai phongdo tingai tade nangte gi orambane he phongdo lubadagi yaraktabado madude ukhitre peri tawraga amuk haire phongdo homtrasu phadone yare phongdo omdragane hinna leina henjilaknabani phongdo khrido pharabani ado hayeng jachiko ayukta kharangana hoi jachi nang ayukta ekta haise kai lei ke yukta lan maithongdo momon noklaga pari degi mamaido haife leithoga haire ayuke jamna ke dana phajaba maithongdo yamna nuksi yamna su phaje amuk leisilakduna haire aina khwaidagi yengnubani mana masamga thadoga ising sopado I laina sidi kainoma tawramena ani du ngasidi harau noktana wari kaya sanari sintha dipa college saluraga halakpada rising asidi thajadana lepaga lerami madu ubada sintha haifam tawfam khangda dipagi maming anima kawrae pakhana sana dipana pakhatkeno mana gari khale bhaibado yenglase sinthana menuraga ibo ayaurisidi kigano risi saktam yamna hongle hanade nupa moibagi yengbada yamna lemba saktamni sam yam tena kakpani matam pumbada maithongdo nokmi tawraga adum leibani ngasidi maithong imakmaksina mayang kangtrik kangna masamsu kakte saktam du yengbada yamna waraba saktam oire risi konjin tablapna kawrai thawai sintha khumbam khangdalai dipana darise kamdaure nungairiba risi sintha dagi mitfam di hongda dipagi wahangi pakhumpirei nungaiba punsida awaba khangdana hinglakiba punchine aduba awaba se karino haibadi khangninglode piroina minok aman noklaga Nongdambana aigi tambire awabado dipagi wahangi pakhumne mahak nungairi haina pakhum piba nate sintha mamaidu nuntharaga khonjel nikli tawraga asumna haire dada loi kharba Nungsibagi damak thawai bo utkano khangauda mittagi pi mari khara tarai yamdan biro mena uraga phajade risina aigi Nungshiba loikhide nangi na phamdagi loikhibasu ai khangde
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯏꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯗꯤꯄꯥꯅ ꯗꯥꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯎꯕ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯔꯔꯣꯏ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕꯗꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯣ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯄꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯏꯅꯝꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ ꯗꯗꯥ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯗꯤꯄꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯔꯤꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯗꯤꯄꯥꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯗꯤꯄꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯁꯤꯔꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯏ ꯁꯨꯡꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ खरा लेथोग चटखिबगा इबेमहलना है बेमा मसिबो ngawrabur tawrisibo karino mana manglaga chatisibo लाइटिंग उंगनरबो करिनो खांद्रेदा आइसु येंसांग सेलेरगने हंजिलागा वरी फजना सानरगे दीपा करिसु कोमलमदा अदुम चंगई इबेमहल सुंगांगांगदना चटख्रे कैथेल मचा तमना सोमदा सिंथासु दीपाना मंगलिबदुदगी हेन मंगलगलाई ममितगी पिरांसु सिंथा सिंथा लाई कमदौनु यौखिबनु खंगौदे लेम्बे खंगौ कौरई इचाथोय सिंथाना इनमा कई हाइगे लेम्बीना करिनो नंबो कपचो कपी वांगांगलसु खुमदे नसा नुंगाइतब्रो नंबो सिंथा मकोकता पाइरगा हाइरे इनमा को खरा चेदुगिने लेम्बीना फरे फरे वांगांगबगा खुमदबदुदा कैदौरबनु न खलुरे लेम्बे ngang duना मासु कादगी थोख्रे